Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj tutaj być z Państwem. No niestety jestem sam, ponieważ grypa rozłożyła całą resztę. Także bez instrumentów, bez koleżanek i kolegów, ale pomyślałem sobie, że jako Polak mam bardzo dobre wzorce i zawsze walczy się do końca, do ostatniego żołnierza, także zameldowałem się. Szanowni Państwo, tak jak Pan Marek powiedział, dosłownie dwa słowa o moim stowarzyszeniu. Założyliśmy stowarzyszenie Verein für interkulturelle Begegnungen. Zrobiliśmy dwie takie duże realizacje, dwa duże projekty operowe tutaj w Berlinie. Opera Stanisława Moniuszki Verbum Nobile i opera Karola Kurtyńskiego Szarlatan. Obecnie przygotowujemy również duży projekt razem z UDK. Będzie to projekt poświęcony muzyce kompozytora polskiego, urodzonego tutaj w Berlinie i się tutaj też wykształcił, Romana Maciejewskiego. W zeszłym roku było Rekwiem wykonane i w tym roku kolejny duży projekt. Także serdecznie zapraszam 13 października na UDK, na ten koncert. Co do dzisiejszego wieczoru, kiedy zastanawiałem się, co mógłbym wykonać przed Państwem, trafiłem w internecie na tekst bardzo krótki. Jest to rota przysięgi żołnierzy KEDYW-u Armii Krajowej, prowadzona rozkazem z dnia 12 grudnia 1942 roku przez komendanta głównego AK generała Brota. Ten tekst bardzo mnie jakoś tak zauroczył i zastanowił, ponieważ w dzisiejszych czasach jest on, no powiem delikatnie mówiąc, bardzo niepoprawny, a jest zupełnie normalnym tekstem przysięgi wojskowej. Ludzi, którzy są w jakiejś tradycji i mają pewne wartości. Pozwolę sobie odczytać. W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Marii Panny Królowej Korony Polskiej kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Prezydentowi Rzeczpospolitej i rozkazom Naczelnego Wodza oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej będę bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkać miało. Gdyby taki tekst roty przysięgi prowadzić dzisiaj w Wojsku Polskim, no, nie wiem, czy nie byłoby z tego jakiegoś wielkiego zamieszania. Ale przecież są to piękne słowa i myślę, że warto je puścić w eter, bo kto wie, może coś z tego będzie. Szanowni Państwo, bez instrumentu, zupełnie solo, a cappella. Chciałem teraz zaprezentować piosenkę, której melodia jest bardzo znana na całym świecie, wykonywana przez najlepszych, największych artystów, śpiewaków. Znana jest pod tytułem Win, Win, Nudu Alain Rudolfa Sieczyńskiego. Ale w Polsce również była znana przed wojną z polskimi słowami Henryka Zbierzchowskiego. Słowa te opowiadają w pierwszej zwrotce o Lwowie, a w kolejnych dwóch o obronie Lwowa. Najpierw przed wojskami ukraińskimi, później przed wojskami rosyjskimi, sowieckimi. No to może tyle mówienia. Postaram się teraz zaśpiewać. Tylko posłużę się troszeczkę tej techniką, żeby sobie nadać ton odpowiedni. Gdy wiosny jest czas, wśród parków swych kras, w girlandach strzelęchy i bzów, wśród dolin i wzgórz, spowity w mgię róż, jak wizja wyłania się lwów. Gdy zwrócisz
się w krąg, granaty lśnią łąk i modry rozwiewa się dym. Kto poznał go raz w blasku wiosny kras, ten przenosi to miasto nad Rzym. Więc niech biegnie w dal piosenka ta, co wre jak krew, co skrzywi gra. Lwów, Lwów, jak cudnie brzmi i jak nam tętni to słowo we krwi, ten tylko poznał wartość twą. Kto cię raz żegnał, rozstania łzą. Lwów, Lwów, jak cudnie brzmi i jak nam tętni to słowo we krwi. O drogie słodkie ty miasto me, tu żyć i umrzeć chcę. Aż nagle jak grom napadł na dom i z miasta wyrzenąć nas chciał. Lecz próżna zła chuć porwała się młódź, wiosenny rozpalił ją szał. Wśród deszczu i mgły walczyli jak lwy, bo śmierci rozpalił ich głód. Dopomógł nam Bóg i pierzchnął wnet wróg, Jasnogórski powtórzył się cud. Wśród walk biegła w dal piosenka ta, co wre jak krew, co skrzywi gra. Lwów, Lwów, jak cudnie brzmi i jak nam tętni to słowo we krwi. Ten tylko poznał wartość twą, kto cię raz żegnał, rozstania łzą. Lwów, Lwów, jak cudnie brzmi i jak nam tętni to słowo we krwi. O drogie słodkie ty miasto me, tu żyć i umrzeć chcę. 12 miał lat raniony, gdy padł, rubinem sperliła się stroń. Powalił go znój, lecz krzyczał na bój i w piąstkach zaciskał swych broń. Gdy opadł ze sił, o Lwowie wciąż śnił, choć życia została w nim ćwierć. Hej, dzielny tyś gracz, na nic tobie płacz, srebrno kosa już zbliża się śmierć. I z warg biegnie w dal piosenka ta, co wre jak krew, co skrzywi gra. Słowo we krwi, o drogie słodkie.